Karik ita hakarak atu hahú buat ruma ne'e, hahú de'it. Oke. Importante maka ita tenke kaer komitmentu. Komitmentu, ya. Ita, ha'u hahú buat ruma, ha'u tenke halo to'o hotu, to'o remata. Oke. Olá, belun sira hotu, benvindu fila fali mai iha Iskobosi Channel, liuliu iha edisaun Iskobosi Podcast ba dala ualu nian. Oras ne'e daudaun hanesan ita-boot sira hatene, iha ha'u-nia oin, ita-nia, além ita-nia belun Claricia Bohn. Olá, Claricia, di'ak ka lae? Di'ak. Tanba saida mak ohin Claricia marka prezensa iha podcast ba loron ohin nian ida-ne'e? Ita-boot sira hotu hatene katak horisehik, iha dia 12 de dezembru, rona rezultadu ensinu sekundáriu nian, ne'ebé maka tuir ezame nasionál ba períodu 2022 nian. No Claricia sai hanesan estudante ida ne'ebé mak ho valór aas no hetan primeiru lugár iha nivel nasionál. Tanba ne'e parabéns ba Claricia. Obrigada. Husi ekipa Iskobosi Podcast nian. Uitoan tan, ami rua sei dada lia oinsá ita-boot sira bele hatene di'ak liután ita-nia belun Claricia nia identidade pesoál, oinsá nia sentimentu sira hotu rona rezultadu ida-ne'e, no ita sei hatene kle'an liután kona-ba nia. Tanba ne'e, ha'u lalika dada naruk primeiru, Claricia, bele aprezenta took ita-boot nia identidade pesoál, naran, inan-aman nia naran, husi família oinsá, tinan, idade, buat sira hotu. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu, Claricia Piedade Bohn Soares. Agora daudaun ha'u-nia tinan 18. 18. No ha'u-nia pai nia naran Armindo, mãe naran Melin. Atu ko'alia uitoan kona-ba família, husi família ne'ebé mak simples. Família simples, ya? Sin. Entaun, Claricia husi família, depois hahú husi eskola TK ka ou eskola primária ne'e hahú mai ne'e, hahú husi eskola Sakura Zootologia, lae? Sin. Tama eskola TK iha tinan saida mak ne'e? Iha 2010. 2010 tama TK. Sin, TK. Ya, berarti tinan rua. Tidak, 2010, nol kecil, nol besar, lae? Ha'u tama diretamente iha nol besar. Tama diretamente nol besar. Signifika 2011 hahú ona eskola primária? Primeiru anu. Primeiru anu iha eskola primária. Sakodes. Be, Claricia nia aprezentasaun ka ou Claricia nia iha eskola ne'e? Claricia durante eskola mai ne'e, ita-boot nia ranking ka oinsá klasifikasaun iha aula laran ne'e oinsá? Nune'e hela duni ka ou keta mai mak derrepente foin hetan klasifikasaun primeira nasionál? Lae, be, agradese tanba bele hetan ona Primeira klasifikasaun, eh? Sin, primeira klasifikasaun no kona-ba prosesu durante husi SD, husi TK, mai to'o iha agora ne'e. La signifika dehan agora ha'u hetan klasifikasaun ne'e hetan derrepente de'it, maibé ha'u sente ne'e husi uluk kedas tanba, buat ida ne'ebé, sin, tradisaun tiha ona, sin, ya, tradisaun tiha ona, esforsu, sempre hetan esforsu pesoál. Esforsu pesoál. Atu konta fali istória uitoan. Wainhira ha'u sei iha SD, husi primeiru anu to'o terseiru anu, bele dehan katak ha'u hetan duni klasifikasaun, maibé la'ós iha primeiru, segundu, terseiru. Iha, mas iha dala barak ita bolu harapan. Satu, kuartu lugar, kintu lugar, sin. Sin, ida-ne'e. Maibé wainhira to'o ona iha kuatru anu, ha'u haree kolega sira, i sira ne'ebé mak hetan klasifikasaun di'ak, sira sempre hetan klasifikasaun di'ak. Entaun husi ida-ne'e motiva ona ha'u karik kolega sira ne'e bele, tanbasá mak ha'u labele. Konsege husu, ita hotu-hotu ema, ita hotu-hotu ema, husu sira-nia maneira estuda, sira-ne'e ka? Entaun husi ida-ne'e ha'u komesa koko atu estuda. Saida maka ha'u aprende iha eskola, profesór sira hanorin, ha'u mai uma, haree fila fali, haree fila fali. Entaun husi ida-ne'e forma ona ha'u atu oinsá bele prepara an didi'ak liután ba iha ezame. Husi ida-ne'e, iha kuatru anu ne'e, agradese bele hetan primeiru lugar, primeiru lugar, sin. Oh, entaun primeiru lugar husi kuartu anu ne'e. Husi ida-ne'e mai to'o iha agora daudaun ha'u remata. Ne'e sempre primeiru lugar, sin, primeiru lugar, entaun. Sin. Wow. Parabéns, parabéns, Claricia. Claricia, primeiru sei uma estuda oinsá, fahe tempu estuda ne'e, apá amá sira obriga loos ka, ou hakarak rasik de'it ka? Kona-ba inan-aman obriga lae. Lae. Tanba ida-ne'e, oinsá ita atu hetan rezultadu ne'ebé mak di'ak, com certeza tenke mai husi ita-nia an rasik. Esforsu pesoál, eh? Sin. Oke. La iha ema seluk ne'ebé mak obriga. Kona-ba maneira estuda, ha'u la iha oráriu ida ne'ebé maka ha'u halo fiksu, halo fiksu de'it atu estuda, lae. Wainhira ha'u iha hakarak atu estuda, entaun ha'u estuda. Tanba wainhira ita atu estuda, mós ita presiza vibes ida ne'ebé maka di'ak. Tulun, mood di'ak, sin, mood di'ak, oinsá ita bele fokus hodi oinsá ita bele komprende matéria didi'ak. Wainhira ita sente hanesan iha emosaun ne'ebé mak ladún di'ak, ka sentimentu ne'ebé mak ladún di'ak, ne'e ha'u prefere liu atu buka buat seluk atu halo, sin, ya? Ne'e buat seluk ruma atu halo. Oke, Claricia, aleinde iha eskola, rona dehan katak Claricia mós envolve iha grupu kategoriál ruma hanesan igreja nia ezemplu hanesan akólitus ka buat ruma ne'e. Claricia sente oinsá, buat sira hanesan ne'e ne'e ganggu loos ita-boot nia be prosesu estudu nian ka oinsá, ou buat sira ajuda tebes atu kontribui ba ita-boot nia dezenvolvimentu pesoál? Ko'alia kona-ba grupu kategoriál ruma, ha'u envolve an iha grupu akólitus, Parókia Becora nian. Ha'u tama iha grupu akólitus husi ha'u sei kintu anu. To'o iha agora mós ha'u sei nafatin membru akólitus. Konta dehan husi 2015 to'o agora, kompleta tinan hitu, tinan oin, entaun tinan ualu ona, sin. Tinan ualu envolve iha grupu akólitus, sin. No mai ha'u pesoál, wainhira ita envolve iha grupu ida-ne'e, ne'e la perturba ha'u iha ne'e prosesu estudu. Tanba ita ema ida hatene oinsá ita atu maneja ita-nia tempu. Tempu ida-ne'e ha'u atu bá iha grupu ida-ne'e, ha'u bá halo atividade iha liur ne'e. Tempu ne'e ha'u iha uma atu hatene oinsá atu fahe tempu, sin, fatin. Sin. Entaun, signifika grupu sira kontribui loos ba, sin, Claricia nia dezenvolvimentu pesoál. Agora, ida-ne'e hanesan istória badak ida husi ita-boot nia esforsu pesoál sira iha kotuk nian. Agora, ita ko'alia kona-ba rezultadu ezame nasionál ne'ebé foin rona. Depois de rona tiha ita-boot hetan primeiru lugár, i depois ho valór ne'ebé aas tebes, 57 loos to? Sin. 57. Depois de 57 ne'e, iha okos kedas maka 56, loos ka lae? Signifika 57, Claricia mesak. Depois de rona rezultadu dehan katak ita-boot hetan primeiru lugár ne'e, sentimentu saida, hanesan impresaun, primeira impresaun, hanesan sente primeiru kedas saida? Sin, ya, primeiru kedas saida. Atu deskreve liafuan mós araska, ha'u hanesan, wow. Hanesan, wow, loos, hanesan. Sente hanesan. Primeiru ya fodak, depois tuirmai, bainhira bolu ona ita-nia naran dehan bá iha, atu foti envelope. Envelope. Sente hanesan kontente, depois sente relief. Durante ne'e fulan, besik fulan ida, hein atu rona rezultadu ne'e, sente ta'uk, maibé bainhira naran ne'e sai, sente kalma hotu. Oh. Sente hanesan esforsu sira durante ne'e, hard work sira ne'e paid off hotu. Entaun, depois de rona, Claricia bá rona ne'e ho sé mak ne'e, ho pai ka mãe? Tanba horisehik ne'e, pai ho mãe preokupadu hotu, ne'ebé sira la konsege atu bá, bá. Prezensa iha. Entaun, Claricia mesak bá de'it eskola ka? Sin, sin. Entaun, depois de rona tiha, telefone kedas ba pai ho mãe ka, bá uma mak hatene? Tanba ha'u mós la lori telefone, horisehik. Atu bá uma, mãe pai sira hatene hotu ona tanba. Oh, ita sai viral tiha ona iha média sosiál sira. Mãe sira mós la, sira mós la hatene tanba sira hatene ne'e mai husi prima. Prima mak hatene fali, sin. Tanba sira mós kadun telefone maibé sira la envolve iha média, média sosiál, sin. Entaun Claricia la fó hatene rasik ba sira. Depois to'o uma, pai ho mãe oinsá nia impresaun haree Claricia sente kontente ka, oinsá? Sente, primeiru ha'u haree ne'e maka sira-nia hamnasa. Sira-nia hamnasa, oke. Depois sente hanesan, Claricia bá, sira langsung simu hako'ak kedas ka oinsá? Sente hanesan proud loos, moment, proud moment. Sente hanesan durante ne'e sira soe sira-nia tempu, sira gasta sira-nia enerjia, buat hotu sira-nia esforsu ne'ebé maka sira suporta, suporta mai ha'u durante husi ha'u moris mai to'o iha agora ne'e sente hanesan. Bele selu tu. Selu, selu. Memang, inan-aman nia koleta selu loos. Bele selu. Maibé sente hanesan ne'e parte ki'ikoan. Parte ki'ikoan, ya. Ne'ebé bele kontribui ba inan-aman nia ksolok loos to. Ya. Kapás loos, Claricia. Iha momentu eskola nian ne'e. Sin. Claricia rona tiha rezultadu ne'e. Oinsá profesór sira eskola nian iha Sacroses, oinsá, Padre Elio, diretór rasik marka prezensa loos to. Sin. Diretór, tun mai profesór sira, sira sente oinsá, wainhira rona katak Claricia tama iha primeiru lugár, hetan fatin primeiru lugár nian. Com certeza, sira-nia espresaun hanesan hotu ho inan-aman nian. Ya, kontente. Sin, kontente. Of course, kontente. Hamnasa, sin. Hamnasa ida ne'ebé maka sei bele dehan senyum. Profesór sira durante ne'e hanorin, mas sin, sin, tanba sira mós sente kontente tanba nafatin tempu ne'ebé mak sira fó mai ami, ou fó atu hanorin ami. Durante sira dedika atu hanorin. Sin. Ya. Be, antes sira-ne'e, Sacroses hola parte iha primeiru lugár ona ka seidauk, ka foin Claricia primeira vez? Antes ne'e mós iha ona. Primeiru lugár, primeiru lugár, primeiru lugár. Iha tinan 2019. 2019, sin. Sacroses hola parte primeiru lugár mós. I depois 2020, 21, pauza tiha, mai 22, Claricia foti fila fali Sacroses ne'e. Entaun, di'ak, ida-ne'e husi eskola nian, oinsá ho kolega sira? Kolega sira Claricia durante ne'e hamutuk, keta iha balu, balu kan durante hanesan iha eskola laran ne'e balu haree malu hanesan, la hatene keta Claricia nia karakter ne'e la halo ema la gosta ne'e iha ka lae, maibé iha kolega balun kan dala ruma, la'ós hotu-hotu iha eskola laran ita hotu-hotu nia belun, entaun balun kala keta durante ne'e haree malu la di'ak ka lae, maibé durante wainhira rona Claricia primeiru lugár, sira kontente loos, hanesan sente hanesan belun di'ak ida bele foti sira-nia eskola nia naran ne'e, hanesan, oinsá kolega sira-nia impresaun ba rona Claricia? Kona-ba atu iha, nah, kolega balun ne'ebé maka atu gosta la gosta, sente la iha. La iha, oke. Sin, tanba ha'u mós ema ida ne'ebé maka la gosta atu friendly kria problema ho ema seluk, tanba prefere liu atu moris hakmatek de'it, ou atu dame ho ema seluk, duké atu kria problema ho ema. Tanba ne'e maka iha eskola ne'e ha'u sente kolega sira mós sai support system ida ne'ebé maka support system di'ak ida, di'ak ida, oke. Ha'u hotu, sin. Entaun, wainhira kolega sira rona tiha oinsá, sira dehan oinsá, fó parabéns, além de fó parabéns, sira dehan oinsá tan? Sira dehan, oh, ana besti. Besti, sira la sente hanesan novidade, oh, kala, sira sente durante ne'e, mas agora la, pasti. Sin. Maibé, ida ne'ebé hanesan amazing loos ne'e mak, la'ós iha eskola de'it, maibé reprezenta eskola nivel nasionál, ida-ne'e sente hanesan buat ne'ebé, sin, estraordináriu loos, sin, sin. Depois de hanesan, kolega sira rona tiha hanesan, sira hanoin ba oin hanesan, sira dehan, "Oi, Claricia dala ruma tinan oin bele bá ne'ebé, bá ne'ebé," ne'e ka, Claricia rona buat ruma kona-ba ne'e ka lae? Sin, ida-ne'e kolega sira ko'alia barak. Sira dehan hanesan, sira. Sira husu dehan, karik Claricia hetan oportunidade bá iha rai-liur, hodi kontinua estudu, hakarak ka lae? Com certeza hakarak. Com certeza hakarak. Sin. Além de medisina jerál, UNTL, loos ka lae? Maibé, ya, mehi ne'e di'ak nia. Mehi ne'e di'ak nia. Depois de realiza, ne'e, Pak. Sin. Agora be, ita ko'alia uitoan kona-ba be, Claricia nia be, estudu iha aula laran. Durante Claricia nia estudu iha aula laran, oinsá maneira hanesan aproveitamentu ka iha aula laran ne'e hanesan. Claricia durante mai eskola ne'e, hanoin atu falta ka, ou buat ruma ne'e iha ka lae? Ko'alia kona-ba falta, onestu de'it, ha'u durante ne'e falta lae. Nunka, durante SMA kelas 1 to'o kelas 3 ne'e lae? Iha loron lisensa dala ida. Mas lisensa, sin, com licença. Maibé lisensa la'ós ida kleur, iha loron ida, dala ruma tinan ida, lisensa dala ida, rua. Sin. Maibé lisensa ba loron ida de'it. Sin. Loron ida depois, sin, aban kontinua fali aula. Sin, kontinua. Falta nunka, eh? Falta nunka. Maneira aproveitamentu, oinsá profesór sira haree Claricia kelas laran? Com certeza, estudante, ita sai estudante tenke ativu. Sin, ya. Karik ita pasivu, entaun ita hanesan de'it robot ka. Se buat sira mai ita halo, entaun ita tuir, ita hanesan la iha atu, buat ida ita atu espresa sai. Entaun, ho ida-ne'e, sai estudante ita tenke ativu, ativu iha klase. Karik profesór sira esplika buat ruma, ita la komprende, bele husu. Entaun, iha aula laran, ezemplu hanesan profesór sira tama, sira, ezemplu sira fó aula ne'e, sira treat, ne'e maneira tratamentu ne'e, entre Claricia ho belun sira seluk ne'e oinsá? Sira hatene ona, profesór sira pasti sira hatene katak iha kelas laran ne'e ida mellór ne'e paling ida-ne'e sira tau ketak. Maibé sira maneira tratamentu ne'e oinsá Claricia ho belun sira seluk ne'e? Hanesan de'it ka, ou iha momentu balun ne'ebé pergunta balun la fó ba Claricia, fó ba kolega sira seluk, mak sira rezolve de'it, ou bele dehan mós iha momentu balun nia, ida-ne'ebá labele loos ona, fó ba Claricia, hanesan tan. Hanesan ne'e iha ka lae? Personalmente, bainhira iha kuis ruma iha eskola, karik profesór sira husu dehan, ida-idak tenke hatán. Karik kolega sira mak la hatán, ha'u-nia laran ne'e, ha'u reza barak ba, ai, labele husu ha'u, labele husu ha'u. Problema ne'e tanba loos, tanba la hatene ka? Iha parte ne'e tanba la prepara, sira la prepara, derrepente tama. Husu direta, atu haruka taka ita-nia kadernu. Husu diretamente, ne'e iha laran reza barak. Ai, bele, bele, bele. Maibé se husu karik pasti hatene hela. Hela. Bele hatán tuir hanoin. Bele hatán tuir hanoin, oke. Bele hatán tuir hanoin. Maibé, em geral, sira konsidera katak Claricia kelas laran the top hela duni, eh? The top hela duni. Agora be Claricia, ohin kan Claricia temi liafuan ida be support system ne'e. Ya. Ha'u hakarak hatene, pelumenus ema barak hakarak hatene, pelumenus Claricia nia support system ne'e, of course, inan-aman, pasti ona. Ya. Além de inan-aman ne'e, ho kolega di'ak sira ida baibain ita bolu bestie ne'e. Além de ne'e, sei iha seluk tan ka lae, hanesan support system ne'e? Iha profesór balun ne'ebé hanesan dedika rasik, dedika an loos dehan Claricia, ó tenke hakaas an hanesan ne'e. Sin, iha profesór balun ne'ebé maka suporta loos. Fó konsellu karik. Sin. Tanba ha'u uluk, bele dehan karik, bahasa Indonesia bolu demam panggung ka. Oh, mental down loos. Mental down bainhira hamriik iha oin, tampil iha ida-ne'e. Maibé bainhira ha'u hahú tama iha sekundáriu, iha profesora ida ne'ebé maka suporta loos ha'u. Nia hili ha'u, fó fiar mai ha'u hodi bá tuir kompetisaun sira iha li'ur. Maski uluk ne'e ha'u ta'uk hela atu sai husi zona nyaman, sente hanesan zona nyaman ne'e mak taka loos ne'e. Sin, ta'uk loos atu sai ba li'ur, maibé bainhira profesór fó fiar mai ha'u hodi komesa sai ona. Husi ida-ne'e halo ha'u, make me realize like, oh, ita moris ne'e labele atu labele taka an iha ita-nia comfort zone, comfort zone, ita tenke sai. Husi ida-ne'e ha'u komesa ona atu adapta iha ambiente foun, kasi. Tanba antes ne'e, tanba ha'u iha de'it zona nyaman, entaun ha'u atu sai ba li'ur ne'e iha hanoin barak. Karik ha'u sai ba li'ur ema simu ha'u ka lae, ha'u-nia hanoin ema simu ka lae, hanoin barak, ya? Ha'u atu, oinsá ha'u atu bele, oh, bainhira problema, ema kritika, ema kritika ruma. Sin, atu hatudu hanoin iha sosiedade ne'e oinsá. Maibé ha'u sai husi ha'u-nia comfort zone ne'e, ha'u komesa ona komprende ona, oh, mundu ne'e la hanesan saida mak ha'u hanoin. Sin. Dala ruma ita-nia konseitu ba mundu ne'e, iha de'it ita-nia comfort zone. Sin. Depois tanba ita tenke koko atu sai husi zona ne'ebé maka. Depois de Claricia tuir tiha atividade extra sira-ne'e, ohin ne'e, se la sala ita ko'alia kona-ba atividade extra sira, ezemplu, hanesan kompetisaun sira li'ur. Husi matéria sira iha be ezame nasionál nia laran ne'e, ita haree rezultadu katak Claricia hetan 10 tolu, 9 tolu, se la sala, loos to? Sin. Husi valór hanesan ne'e, pelumenus husi atividade extra sira-ne'e ajuda Claricia, kala ezemplu hanesan ohin Claricia dehan sai ba kompetisaun sira hanesan inglés, karik debate ruma ka, ou iha diskursu portugés, buat sira ajuda Claricia nia dezenvolvimentu iha be matéria área ida-ne'e ka lae? Sin, sin, ida-ne'e ajuda tebes. Ajuda tebes, eh? Além de iha kelas laran, bele sai mós ba li'ur, depois aprende husi li'ur, lori tama mai. Sin. Oke. Ba, ha'u hanoin profesora nia naran ida be ohin Claricia dehan katak hanesan support system, bele temi hela naran, loos ka lae, Bu Basi? Bele. Profesora Alda. Oh, profesora Alda, oke. Sin. Profesora Alda ba hili, fó fiar primeiru ba Claricia atu sai ba li'ur, eh? La'ós iha profesora Alda, maibé iha mós profesór barak, of course, profesór barak. Ya. Sin. Maibé profesora Alda maka fó oportunidade primeiru, bainhira fó fiar primeiru ba Claricia atu tampil iha di luar comfort zone, loos to? Sin. Pelumenus kompetisaun sira-sira mak be Claricia tuir durante eskola sekundária, husi primeiru anu to'o terseiru anu? Spelling bee. Spelling bee, oke. Bee. Inglés. Iha primeiru anu. Primeiru anu. Segundu anu. Mai iha terseiru anu mós nafatin iha spelling bee. Kompetisaun spelling bee ida, no kompetisaun debate ida. Husi ida-ne'e maka. Debate inglés atu? Sin, debate inglés. Husi debate ne'e oinsá rezultadu? Husi kompetisaun sira hotu, spelling bee, debate, rezultadu? Hotu kedas ka? Hotu kedas. Ida primeiru anu ne'e, ida primeiru anu ne'e, Kompetisaun ne'e organiza husi Uma Amérika. No agradese tanba iha tempu ne'ebá bele hetan primeiru lugar. Primeiru lugar, eh? Sin. Oke. Mai iha segundu anu, ne'e la'ós ona husi eskola, maibé husi ida-ne'e maka ha'u komesa ona. Sei berani. Tanba ida-ne'e la'ós husi eskola, la'ós reprezenta eskola, maibé ita individualmente, husi ida-ne'e. Oke. Ha'u berani ona atu sai ba kompetisaun. Tampil. Berani tampil. Tanba ida-ne'e primeira vez mai ha'u atu tuir kompetisaun ida ne'ebé maka ha'u rasik mak bá rejista ona an ba atu tuir kompetisaun. Ho be niat rasik duni. Sin, niat rasik duni. Ida-ne'e, iha hetan segundu lugar, depois. Iha segundu anu nian. Sin, segundu lugar, depois mai iha terseiru anu, nafatin spelling bee, la konsege tama to'o iha klasifikasaun, maibé iha top five. Top five, sin. Oke. Mai iha debate, ho kolega na'in-rua, tanba ida-ne'e la'ós individuál, oke. Kada reprezenta eskola, reprezenta, oke, ema na'in-haat. Iha ne'ebá ami na'in-tolu maka sai debaters. Ida sai adjudicator loos. Sin, sin. No agradese mós tanba bele hetan terseiru lugar. Hetan terseiru lugar, eh. Ne'e ida organiza husi Timor-Leste Debating Group ne'e ka? Timor-Leste Debating Group, oke, sin. Signifika husi kompetisaun sira liur mós, ya, iha balun ne'ebé ke la hetan klasifikasaun primeira, maibé sempre iha top five nia laran, entre iha terseiru lugar. Entaun, Clarissa terbiasa tiha ona buat ida juara-juara loos to. Maibé mai ha'u kona-ba atu juara ka la juara ne'e ha'u ladún preokupa. Ha'u haree liu maka esperiénsia, esperiénsia, manán esperiénsia, oke. Sin, manán esperiénsia barak. Oke. Agora, depois de, saida? Buat sira-ne'e hotu, agora ita hakarak hatene oinsá aproveitamentu Clarissa nian iha eskola. Dala barak iha eskola, iha jam kosong loos to. Sin. Iha aula balun kan mamuk. Bainhira aula mamuk ne'e Clarissa hanesan spend time ne'e hanesan uza saida, uza ba para halo saida, ezemplu? Wainhira iha eskola, com certeza ita bá ita aprende matéria, misal, profesór sira ne'ebé, wainhira iha aula profesór sira la tama, ida-ne'e ha'u la toman atu uza ba ita estudu ida tanba iha ne'ebá. Baru ambiente barullu liu ka? Sin, oke. Tanba mai, nafatin kona-ba iha maneira estuda, ha'u prefere liu ita estuda iha ambiente ida ne'ebé maka hakmatek, hakmatek loos, tanba barullu ne'e disturbi loos ita-nia hanoin atu fokus ba iha matéria ne'e, sin. Oke. Entaun, iha eskola, kuandu jam kosong, hanesan mós estudante sira seluk, saida. Maibé, Clarissa, depois de, oke, ida-ne'e ita komprende katak ida-ne'e depende ba kapasidade pesoál estudante ida-idak nian. Iha Sacrosas, imi na'in hira maka hetan klasifikasaun? Depois de Clarissa 57, tuir tan ne'e hira? 50 hira? 51. 51. Sin. Signifika, sira númeru ne'e dook loos to, husi kira 51 to'o 57. 51 iha siénsia teknolojia ka siénsia umana? Siénsia teknolojia. Siénsia teknolojia. Sin. Clarissa rasik iha siénsia teknolojia loos to? Sin, siénsia teknolojia. Oke. Agora husi rezultadu sira-ne'e, Clarissa nia mehi, buat sira, maneira de estudu ka buat sira-ne'e hotu, inspirasaun sira ne'ebé Clarissa hetan ne'e. Pelumenus Clarissa nia mehi ne'e oinsá atu kontinua tanba oin ne'e hakarak atu hetan ida ne'ebé, ida ne'ebé. Ezemplu hanesan Clarissa mehi hela hakarak atu sai saida. Pelumenus iha, loos ka lae? Sin, tamat SMA ne'e, pelumenus iha. Hakarak kontinua iha ne'ebé. Sin. Atu kontinua ne'e, com certeza, se la seluk la leet, universidade ida ne'ebé maka iha Timor, UNTL, loos ka lae? Sin. UNTL. UNTL tanba ita la iha pagamentu ba. Oke, ba universidade. Sin, ida-ne'e, iya, privadu, sin. Depois, kona-ba mehi, la iha mehi ida ne'ebé maka boot, ne'ebé hanesan, espera katak iha futuru ne'e, maski buat ki'ik ne'ebé mak ha'u halo, bele kontribui. Kontribui buat ruma ba sosiedade ka? Sin, sosiedade no nasaun. Husi uluk Clarissa ki'ik hakarak loos sai saida? Hanesan uluk sei SD ne'e pasti sei hakarak loos sai, hakarak sai ida-ne'e, hakarak sai ne'ebá. Sempre husi ki'ik ne'e ema hotu-hotu prefere liu atu sai, boot ona sai, hakarak sai doutór, doutora, ida-ne'e, ya, barak. Wainhira tama ba iha pré-sekundáriu, ha'u-nia mehi ida dehan hakarak sai doutora ne'e lakon tiha. La hatene tanba sá, la hatene tanba sá. To'o iha sekundáriu, mehi ida to'o iha sekundáriu, ida bá ona iha terseiru anu. La hatene oinsá, derrepente mosu fali. Sin, penting mosu fali, mosu fali ha'u hakarak. Hakarak kontinua. Kontinua iha medisina. Medisina jerál, eh? Dala ruma keta tanba haree durante ne'e sira, ema valór aas mak tama medisina jerál. Ida-ne'e mak inspira ka ou buat seluk ruma? Lae, buat seluk ruma. Buat seluk hanesan, derrepente hakarak ne'e fila fali mai de'it, hakarak ida sira, buat ne'e bolu hanesan nostalgia ka, labarik uluk ki'ikoan ne'e fila fali mai de'it. Agora, dala ruma Clarissa sei hakarak loos hela, hakarak kontinua iha medisina jerál ho loos hela. Entaun, ho valór ne'ebé suporta. Agora, hanesan ita hanoin de'it, ita hanoin de'it. Sin. Se ba oin ne'e mak Clarissa hetan bolsa de estudu ruma husi governu karik sira suporta atu ba eskola iha rai-liur, Clarissa prefere liu atu ba eskola iha ne'ebé? Kona-ba nasaun ne'ebé mak espesífiku hakarak atu ba ne'e, ne'e depende de'it. Depende de'it, ya? Sin. Ne'ebé Clarissa depende, oinsá hakarak nasaun ida, nasaun portugeza ka, nasaun inglesa ka, nasaun Indonézia ka? Prefere nasaun inglesa. Nasaun inglesa sira-ne'e ka? Entaun, berarti Clarissa nia vontade atu aprende ne'e maka'as liu iha língua inglesa, loos to? Sin, maibé karik iha oportunidade ba tan iha seluk, simu. Nakloke simu nafatin. Simu de'it. Tanba oportunidade mai ne'e dala ida, sin. Ok, of course. Labele husik liu. Teresa maka'as para atu be governu loke mós hanoin ba be sira, buat sira-ne'e para hetan valór di'ak hanesan Clarissa ne'e di'ak liu. Prepara rekursu ne'ebé di'ak. Rona, ami rona, tuir informasaun ne'ebé hatene katak klasifikasaun, mellór klasifikadu sira be tinan ida-ne'e nian ne'e hetan be bolsa de méritu, sala, bolsa de méritu ka? Bolsa de méritu ka, dehan governu prepara, dehan osan hanesan ba primeiru lugár, osan hanesan ba segundu lugár. Ida-ne'e Clarissa hetan ona ka seidauk? Seidauk. Sin. Lae ka seidauk? Seidauk, seidauk. Seidauk. Maibé informasaun loloos hanesan ne'e, entaun sei iha bolsa de méritu ba klasifikadu sira. Ne'e hanesan inspirasaun boot, no, mas ya, sin, pelumenus. Sin, iha parte ida governu sira halo hanesan ne'e para hodi motiva de'it. Motiva para estuda. Estudante sira estuda. Agora be, relasiona ho ida-ne'e, pelumenus Clarissa iha ka, iha mensajen ruma ne'ebé bele tatoli hela ba alin sira to. Agora kan tamat tan ne'e alin sira. Alin sira ne'ebé sei be tuur hela iha banku sekundáriu nian ka pré-sekundáriu nian, ensinu báziku nian. Pelumenus Clarissa nia mensajen saida mak ba sira, pelumenus bele inspira netik sira oinsá hakbiit sira-nia maneira de estudu ka, oinsá bele fokus ba buat ne'ebé sira hahú ona ka oinsá. Clarissa iha ka lae mensajen? Iha, karik ita hakarak atu hahú buat ruma ne'e, hahú de'it. Oke. Importante maka ita tenke kaer komitmentu. Komitmentu, ya. Katak ha'u hahú buat ruma, ha'u tenke halo to'o hotu, to'o remata. Oke. Iha moris ne'e sempre iha ita hasoru buat oioin. Iha buat di'ak, iha dezafiu, difikuldade. Iha parte pozitivu, iha mós parte negativu. Tan ne'e maka labele hanoin katak iha moris ne'e ita mesak, lae. Ya. Maibé iha ema seluk ne'ebé maka suporta ita. Ya. Maski ema ida de'it mak suporta ita, tenke agradese. Ya. Tuirmai, karik iha mehi, di'ak liu ita duni. Duni mehi, ya? Duni mehi, sin. Kaer toman tiha mak ita foin para. Karik ita seidauk kaer toman, duni nafatin tanba ita la hatene ba oin ne'e oinsá. Ya. Sin. Loron aban ho nia problema rasik. Mai ho nia problema rasik. Clarissa durante ne'e hasoru difikuldade barak loos ka lae. Tidak mungkin moris la hasoru difikuldade. Husi difikuldade sira Clarissa aprende atu konsisténsia nafatin, metin nafatin ba prinsípiu. Sin. Pelumenus Clarissa iha prinsípiu badak ruma ka lae, dehan, ezemplu hanesan iha moto badak ruma ne'ebé bele dehan, bele deskreve Clarissa nia an ne'e, oinsá, wainhira Clarissa hasoru difikuldade balun karik hanesan hanoin hetan liafuan ne'e, hanesan fó suporta tiha mai ne'e dehan, ei, ha'u labele hanesan ne'e tanba loloos ha'u-nia prinsípiu ne'e hanesan ne'e, iha ka lae hanesan iha buat ruma? Kalau lae, maibé intinya Clarissa firme nafatin ho prinsípiu, loos ka lae? Sei hetan mensajen badak ruma ba belun sira ka lae? Ba hanesan durante, depois de rona tiha rezultadu ne'e kan ita haree iha parte pró no kontra ba rezultadu ne'e, balun dehan katak, oi, labarik ne'e nia maneira estuda mak di'ak duni ou nia memang hanesan ne'e duni, ema hirak ne'ebé hatene para ema dehan hanesan ne'e, maibé balun ne'ebé la hatene kan dehan, ui, nusá mak derrepente de'it, ne'e hanesan ne'e, sai derrepente to'o tiha 57 ne'e, des tolu tiha ne'e. Oinsá Clarissa nia hanesan tanggapi ba buat ne'e hanesan? Hanesan ohin ha'u dehan, ita hasoru moris, ita hasoru buat di'ak. Difikuldade buat di'ak no di'ak, sin. Di'ak liu ita haree liu ba ida ne'ebé mak di'ak, tanba ida aat ne'e ita lalika, ita lalika. Haree be ne'ebé bele kontribui fó be enerjia pozitiva ne'e loos, ne'e? Pozitivu. Tanba dala barak ema dehan ita tenke positive thinking. Di'ak liu ita kaer nafatin ida liafuan ida dehan positive thinking ne'e de'it. I depois iha mós ha'u lee livru ida kona-ba oinsá ita atu bele mantein ita-nia hanoin ne'e, ita bele bebas, ita bele livre husi sentimentu ne'ebé maka hirus, sentimentu ta'uk, sentimentu ida ne'ebé maka lori, halo ita la brani. Sin, negativu, negativu, negative vibes ne'e mai ita ne'e. Ida-ne'e iha naran, ha'u sente frater sira hatene karik, ida-ne'e naran filozofia estoik. Filozofia estoika, ya. Estoisizmu sira, ya. La, sabe, ne'ebé. Clarissa, depois de lee tiha ne'e, oinsá, sente oinsá? Sente oinsá. Tanba iha buat rua, iha buat rua iha moris ne'ebé maka ita atu halo diferensa. Iha buat ida ne'ebé maka ita bele atu regula, ka ida ne'ebé mak ita bele atu liafuan saida mak ita bele mantein ka, hanesan ne'e nafatin ka? Iha, ne'e kan iha buat rua, iha ida ita labele kontrola, iha ida ita bele kontrola. Di'ak liu ita fokus liu ba ida ne'ebé mak ita bele kontrola, duké ida ne'ebé mak ita labele kontrola. Ya, ida out of control ne'e, dala barak lori enerjia negativa ba ita, loos to. Entaun mantein nafatin enerjia pozitiva, hala'o nafatin buat ne'ebé ita bele kontrola. Di'ak, ida-ne'e mak hanesan liafuan burak badak husi ita-nia alin Clarissa. Ha'u hanoin to'o ne'e, Clarissa, obrigadu barak loos ba partilla iha edisaun Isko Bosi Podcast ida-ne'e. Agradese tebetebes. Depois la hatene ba oin Clarissa sei kontinua estudu nafatin hanesan ne'e ou bele bá mós fatin seluk, maibé ami dezeja nafatin susesu di'ak ida iha ba Clarissa nia estudu sira hotu, iha buat hotu ne'ebé Clarissa hala'o. Importante mak hanesan ohin Clarissa dehan, firme nafatin iha prinsípiu, kontribui nafatin ba buat ida ne'ebé bele fó enerjia pozitiva mai ita. Ha'u hanoin ida-ne'e maka hakarak hato'o. I agradese barak mós ba belun sira hotu nia tempu atu, nia tempu ne'ebé fó ona atu haree vídeo ida-ne'e, vídeo badak ida-ne'e ho ita-nia alin Clarissa. Suporta nafatin nia ba, hanesan ita-boot sira koñese ona alin Clarissa liuhusi entrevista badak ohin nian. Suporta nafatin nia, nia dalan sira hotu ba, atu buat hotu ne'ebé nia hala'o ne'e, tuir nafatin saida maka nia hahú ona. Nia hahú ona ho buat di'ak, signifika sei remata mós ho buat di'ak. Ha'u hanoin to'o ba ne'e ita-nia dada lia ba loron ohin nian, obrigadu barak, alin Clarissa. Nada.